Itu minta. Kalau seandainyo kito ikhlas maminta kapado Allah, Allah akan tetap mempertimbangkan doa kito. Ud'uni astajib lakum, kecek Allah. Mintalah nak den perkenankan. Tapi kok jo riya, tu mungkin sajo dak ado hasilnyo. Jadi makonyo awak datang ka rumah urang tu, pasanglah niat ikhlas, baso awak tu ka manyumbangkan doa ka untuak seseorang. Pasang niat dengan ikhlas, datang ka rumah urang tu, baso awak ka manyumbangkan kaji ka untuak seseorang. Kalau seandainyo Engkau beri aku amalan, ya Allah, ayat nan aku baco kini ko, atau doa nan aku panjatkan kepada Engkau, ya Allah, doa itu akan aku hibahkan kepada seseorang yang telah maut. Insya Allah tu diterimo. Baru tu, doa malaikat sajo dipertimbangkan oleh Allah. Dipertimbangkan. Di waktu Isra dan Mi'raj, Nabi baranti di Baitul Ma'mur, itu tadanga doa malaikat dinyo. Seandainyo ado umat Muhammad, ya Allah, nan solat di waktu hari Jumat, kan itu. Atau kami, ya Allah, nan seandainyo, andai kato Engkau bari kami batasbih pada hari Jumat, pahalanya, atau solat kami di Baitul Ma'mur ko Engkau terima, ya Allah, pahalanya kami hibahkan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini awak mamahibahkan doa kapado urang tuo, apo dak ka diterimo? Kan ado doa tu di sini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kan ado doa tu dibaco. Itu sia nan manyuruah? Tuhan. Allah yang manyuruah. Baa kok Allah? Diturunkan kepada Al-Quran. Dak dikarang-karang dek Nabi tu dah. Nabi dak pandai mangarang. Yang Quran itu tu bukanlah untuk Nabi. Cuma yang menerimanya Nabi. Nah. Bukti ya? Bacolah. Syahru Ramadan allazi unzila fil Quran hudal linnas. Kami turunkan Al-Quran pada bulan Ramadan, hudal linnas, petunjuk seluruh manusia, wa bayyinati minal huda wal furqan, membedakan hak dengan batil. Itu guno Al-Quran ko. Jadi, nan tatuang dalam Quran tu lah pasti kecek Tuhan Allah. Jadi, doa nan diturunkan tu ka dibaco. Dak ado dak ka dibaco. Contoh, doa yang di akhir surah Al-Baqarah tu. Itu ka dibaco. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Itu kan doa dalam Al-Quran tu, surat terakhir Al-Baqarah. Itu ka dibaco tu. Itu doa. Baitu juo doa untuk mayat, lah dikhususkan dalam Al-Quran. Allahummaghfir lahu warhamhu. Nah, Allahumma tahrimna ajrahu. Itu doa untuk mayat khusus. Malah untuk solat mayat dibaco tu. Nah, kini itu ditinggal. Apo ko itu nan bid'ah? Manga mayat urang tuo awak, manga mayat pamili awak, manga mayat dunsanak awak, Nabi mayat Yahudi lalu, dia tagak ka tapi jalan. Didebat dek Umar, dek sahabat, "Eh, ya Rasulullah, itu kan mayat urang Yahudi tu nan lewat tu. Kok engkau ka jalan, Rasulullah?" "Aku bukan melihat kepada kepercayaannya dan aku bukan melihat kepada Yahudinya. Cuma aku melihat sesama manusia dengan aku. Itu nan lalu tu mayat manusia, samo jo den. Aden apabilo lah pai nyawa dari tubuah den, samo jo nyo mayat. Nah, tu. Ah, itu nyo raguai mayat manusia. Lalu sajo diraguai Nabi. Ko baru stek bid'ah. Kok tibo urang baka kumayang tu karajo urang Hindu. Agamo Hindu nah. Tu dikaji tadi. Minangkabau dak parnah dijajah agamo lain. Mangkonyo masuk ka Islam ka Minangkabau ko bisa 100%. Tando 100% urang Minangkabau dak ado nan dak baagamo Islam. Tapi kalau penduduk Sumatera Barat, ah, tu lain carito tu. Tapi kalau nan urang Minangkabau, tetap baagamo Islam. Bagus tu, karano nyo lah adatnyo basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Itu pasti. Jadi, kalau urang Minangkabau, dak ado nan dak Islam. Tapi, kecuali penduduk Sumatera Barat, ah, tu lain carito tu. Tapi Sumatera Barat ko, tahun 55 ado baru. Setelah apo, kemerdekaan penuh Indonesia. Kalau dulu Sumatera Tengah nan ado siko baru, nan ado Sumatera Barat deh. Tapi nan agamo Islam ko dahulu daripado itu. Nan Minangkabau ko dahulu daripado itu. Minangkabau ko di abad ke-9 lahia. Nah, kesempurnaan Minangkabau ko di abad ke-18. Itu di sinan adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Lah sajalan adat jo agamo. Malah urang ulama-ulama lain itu tu lah sudah dibarasiahan itu. Buruak lah dibuang, elok lah ka dipakai, mangko bisa sajalan adat jo agamo Minangkabau. Ah, mano buruak nan lah dibuang? Bajudi diantikan. Dak ado urang manyabuang ayam di malam baralek lai. Kalau dulu lai baralek urang manyabuang ayam badadu, basijantiak. Tapi dek karano lah dibarasiahan adat ko, sahinggo dak dibuliahan tu lai lah. Jadi kalau urang lai tahu, baso inyo baradat, dak ka amuah gai inyo bajudi di rumah. Kecuali permainan lah. Kalau permainan kan dak ado taruihannyo. Kok bakoa, kok bara nyo, tapi lai dak bataruih tu dak judi namo tu. Tapi kalau nan arti namo judi, anak api-api je dipatakuan nyo, tapi bataruih, judi tu. Mangapa koa? Jadi, prinsip urang-urang dahulu tu, baibadah tu di tempat yang suci. Sinan. Berdirinya solat itu di tempat yang suci. Bukan mendirikan, cuma berdirinya solat di tampek yang suci. Tampek suci, pakaian suci, tubuah disucian dulu lai, bersuci dulu, berwuduk. Itu tandonyo solat itu di tampek yang suci. Kiro karanonyo udaro ko mungkin ado yang kumuah, disucikan bo, dituka baunnyo jo baun yang harum, jo baun wangi-wangian. Malah udaro dibaka kumayan batuka raso. Kiro-kiro duo ketua mandoa mangaji basamo nyo baka kumayan, kanai asok kumayan, baa parasaan ang? Tanang rasonyo. Itu manandokan udaro tu lah disatukan, apo, bau-bau tu dak ado lai. Bau tu, karano duduak urang 30 urang di ateh rumah tu, nan tu babeda bau tu. Awak ko dek awak nan dak babau nyo nah. Cubolah tagak ang di waktu salat di masajik tu, apo ko dak tabau bau nan urang lain dah? Iyo. Awak pun tabau dek urang lain. Ah, makonyo disatukanlah udara itu dulu dengan asok kumayan tadi. Tabau asok kumayan ko, ilang bau-bau nan ado di rumah tu. Itu tujuannyo sabananyo. Makonyo dibaka kumayan dalam. Dak manggia arwah-arwah. Oi, dak manggia arwah, ngalih je itu. Besar gunoan, ya. Ah, di masajik kan dak pernah lah maka kumayan untuk doa dah. Ya, salah artian lah. Ndak ado doh. Tu salah tu kok manggia-manggia arwah tu. Arwah tu kan aja ka dipanggia, ka ma nyo ka datang lah tu. Jin nan tibo, ya. Aduh. Apabila mati seorang anak Adam, putus segala amalannya. Ndak bisa nyo baramal dah. Jadi kalau bisa baramal, nggak ka datang nyo mandoa ka awak dah. Nyo ndak ado amal dah. Tu sudah. Ndak ado dah. Sedangkan roh tu apabila lah tibo di alam barzah, di alam barzah, alun sampai ka alam mahsyar, kini alun ado. Yaumil mahsyar alun diliek dek urang-urang nan mati tu. Jan mangatokan surugo jo narako lah, kalau surugo kini dek alam barzah, masih dalam barzah, masih dalam kubur. Bisuak lah sasudah kiamat, lah rata dunia ko, baru ditiup sarunai sangkakala dek malaikat Mikail, baru tumbuah mayik tu, seperti cendawan, ha. Ah, baru ado padang mahsyar. Salasai sidang di padang mahsyar, baru tantu sarugo jo narako. Dak bisa doh, baru ka ini, si anu mati, ya, bawik ana, ya. Kira ka masuak sarugo, alun lah. Sidang lah. Dak amuah lah. Ha, jadi cuman tujuan yang maksud kumayan dibaka ko, itu adolah untuk panuka bahun udara yang supayo udaro di waktu awak badoa tu satu atau segar. Kan tu. Itu tujuan. Ndak harus, ndak ado, oh, kumayan itu apo, pamintaan urang Hindu ko samacam. Apo ko di Makkah tu dak ado urang jua kumayan? Banyak urang pulang-pulang dari Makkah tu mambawa kumayan dari Makkah tu. Garu baka. Lewat dak bali garu. Dak bali garu lah. Di Makkah tu garu. Garu, madat maghribi tu lah. Itu nan disebut madat maghribi tu, garu nan lah sudah dimasak tu, dimasuakkan ka tampek tu. Itu kok harum Ka'bah cek urang nah, itu harum Ka'bah. Di awak garu tu dak tabali, memang asal dari awak. Kalau pilih mu, bali per kilonyo 25 juta, 30 juta. 30 juta sekilo. Nah, dah ka dibali awak lah. Ha, itu nan Wah, diganti kumayan ni kena, kan? Ha, mako digantilah jo kumayan, karano itu kumayan tu lai gatah kayu juo. Iya. Ulama sebagian kini itu yang kecam bid'ah. Ya, kalau sanadek inyo badasarkan dek inyo kan nan bid'ah itu dak dikarajokan dek Nabi, itu karajo tu bid'ah, kan itu keceknyo. Ya. Kalau seandainyo kini ko urang Islam bapegang ka sinan, urang Islam kini ko bid'ah lah. Ya. Ah, contoh ah, Al-Quran. Itu pedoman daripado urang umat Islam itu. Apokoh sadoman Al-Quran nan kini ko jo Al-Quran Nabi Muhammad? Tidak, ya. Sedangkan sesudah Khalifah Umar bin Khattab, baru Khalifah Umar, Utsman bin Affan mambawa, di sinan baru Quran ko disusun. Nah, Umar bin Affan manyusun salamo 13 tahun nyo manyusun tu. Indak sabanta, baru salasai satu buah naskah. Itu inyo munajat kapado Allah lu. Mamintak patunjuk kapado Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, agiah den patunjuk tu panyusunan Al-Quran lah." Karano banyak yang manjadi permasalahan pambacaan-pambacaan nan ado di pado umat Islam kini, wah. Karano itu kecek Umar Khattab, karano satu ado pertengkaran dua aliran. Ma aliran nan batangka antaro pangikuik Umar bin Khattab dan pangikuik Abu Bakar Siddiq. Kecek Umar bin Khattab, "Malaka yaumiddin." Kalau kecek Abu Bakar Siddiq, "Maliki yaumiddin." Duo pertengkaran ko. Akhirnyo dikumpualah urang-urang ahli baca Quran sadolah. Akhirnyo disatukan, ah, itu yang dikatokan ijma. Satu, sapakek saluruah ulama, sapakek saluruah ahli Al-Quran, manyatokan Maliki Yaumiddin. Baru ditulis. Itu nan katokan ijma, kesepakatan seluruh ulama tu. Iko awak se nan mangecek, mentang-mentang awak urang apo, itu marokok tu haram, ukuran tembakau tu haram. Dan alun ado kesepakatan ulama dunia tadi. Kalau ado tu kok lah ijma namonyo, tu ndak baa dirubah lah dek awak sudah. Nah. Itu yang dikatokan ijma, kesepakatan tu. Indak ado hadisnyo, indak ado Qurannyo, itu kapado kesepakatan ulama. Itu dikatokan ijma. Ijma. Kok alun sapakek awak mangatokan tu bid'ah tu. Alun sapakek urang kini di nagari nak mangaji tu. Tapi kalau lah sapakek, buliah sapakek seluruh ulama. Ha, itu buliah katokan itu. Jadi, itu nan dikecekan tadi tu, kalau seandainyo apo, bid'ah yang tidak dikarajokan oleh Nabi, Nabi ayat yang partamo nyo baco, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Itu baru ayat nan paling turun duo laginyo. Sudah itu baru surah Al-Mudassir. Urang nan basalimuik. Ha. Kan ado tu panyabab jaleh, baso Al-Quran ko indak samo jo Quran nan kini dah. Kini dimulai dari ma? Dari Al-Fatihah sampai surah An-Nas. Sadangkan ayat pendek itu dulu diterimo di Makkah. Dahulu itu diterimo ayat pendek tu daripado ayat yang panjang.